Oi, me a ungil ita sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el Meang el Chais er chelecha el kot el kebesengil a ongedei el buil. Me a kot el meang el chais e a President er a Belau a mlo er a omerael, a doltirakl a tekingel a Vice President e ng mlo olengull er a urerel e di mlo er a omerolel a bedengel. Tia el trip el blo er ngii a President a diak a kmal mesisiich el omesodel, di te uasei ng di mle ngii el mo er a omerael el diak loureor er a government. Me chelecha el taem e a klisiich a luldirsii el mo er a Vice President er a beluu er a Belau el Senior me ng oungerachel er a government er kid el bekord a ngar er a eru el sandei. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais, tia el COVID el ngar er a beluu er a Belau a mla ngmasech el mo ngar er a 3,751, 31 el chad a mla mo smecher. 3,781 el chad a mla mo positive. Tia kmal klou el ochur. E a elii el kot el ureor, e ng di mle elii e ng ngar er ngii a 55 el chad el mlo positive. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el ambassador er kid el mo er a United Nations, el Ambassador Seid, a ultebedii a cheldechedechal er a United Nations el uasei a Belau a ta er a kekerei el beluu el diak loumera el uasei ng kirel a Russia el oldechelakl er a beluu er a Ukraine. A chelsel a cheldechedechal e ng uasei a rechad er a Belau a betok el rak el bla el colony er a meklou el beluu. Me te dirk ngiluu a independence er tir. Te oumera el uasei a ikel beluu el kilengei er kemam el mo independent a ta er ngii a beluu er a Russia. Me ng kirel a beluulechad el mesisiich el otngeklii a Russia me ng diak loldechelakl er a Ukraine, el olemall er sel klisiich el mo er tir el uasei te ileakl el beluu di tir el mengedecheduch er tir. Dirrek el ta er a meang el chais a rechad er a Saibal a doltirakl er sel kuk news er a Saibal. E a Congress er a Saibal a chelecha el taem e kede medengei el uasei ng ngar er ngii a kora ngecher a belurir el uasei te mo impeach er a governor er tir. Doltirakl er a chais er a news er a Saibal e ng uasei te mlo kaititekangel er a llechul a uasei ng mekerang a debo de impeach er a governor el oeak a Congress er a Saibal. E a doltirakl er a teletelel a ureor e ng te mla vote el nguu a rechad er a House er a Saibal. Me chelechang ng kirir el meruul er a llechul a ureor. El uasei ng bo doukerrekeriil er a governor el uasei kede impeach er ngii ng diak, e ngera el llechul bo doltirakl er ngii. Te dobech er a rechad er a Congress er a Saibal a uasei ng kired el mechititerir a rechad er a beluu me te ocholt a uldesuir. Me te dobech a uasei e tia di kirel ngerechelel a Congress, e tia el mondai a di mlo lluut a rechad er a Congress er a Saibal a kesius el medal a Congress er a beluu er a Saibal. Te tiluu a re Sergeant at Arms er a Congress el mo stop er tir. Di sei kid a ua el kora dilubech er a beluu er a Saibal, di politics er tir e kilong mo er ngii a mekemad er a delongelir. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ngike el former governor er a Guam el Carl Guterres, el chelecha el taem e ng economic advisor er a governor er a Guam el Leon Guerrero, a ultebedii a uldasu el uasei tia el pandemic el mla dubech er a chelsel a Guam, a Micronesia, me a Pacific a ua el bla letomellii a economy er a beluu er a Belau me a Guam me aika el bebil er a iungs el dedak el kei. Ng oumera el uasei ng kirel a Guam me a Belau me a Saibal el mo dmak e rullii a chimo el package el dousbech er ngii kede olterau er aika el beluad. Le sel doltirakl er a teletelel a blechebechel aika el beluu, e kid a kot el kmeed el mo er aika el bebil er a meklou el beluu el diak kausiobai kid me ngii. Me ng chelecha el taem e ng mera el cheldecheduch er ngke kid el mle governor er a Guam el Mister Guterres me a kabelment er a Belau el uase kede mekerang e urrengelii a tia el teletael. Me ng mo sebechel el mla er ngii a beches el teletelel el economy el mei er a beluu er a Belau er a tekoi er a klekangkodang, me a tekoi er a ultutelel a klalo, me a kall, me a olidiuul er a mlidiuul, me a olidiuul er a daob. Tiang a uldasu el kiltmeklii el oumera el uase aika el beluad a kmal miltemall er a tekoi er a economic, a pandemic, el a di melemolem me tia el diak el mereched el mo diak me ng kired el osiik er a beches el uldasu el doba el mo osiik a rolel aika el beluad a diak el sal mekesakl er a tekoi er a kerruul. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a mla er ngii a meeting er a rechad er a sers me a sel Farm Association me a rechad er a government. Me ng a ta er a mle chedechedechal er a chelsel a meeting a se tia el fruit fly. Tia el mekngit el ias el mla soiseb er a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais el a sel mlo merek el buil e ng tilobed er a simbung el uase a ta er a kot el klou a fruit fly er ngii el beluu er a Belau el taem a beluu er a Ngerchelong me a North. A doltirakl er a chais e te uase a chelecha el taem e ng diak a kmal ulterekokl el uldesuel a kabelment el uase tia kede mo mekerang er ngii. Me ng kede locha expect el di ngar er ngii a fruit fly er a beluad el mo meketeket. Di ng dirrek el ngar er ngii a llach el bla lotebedii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el olengeseu er a rechad er a sers. E tia el lulengedmokl er ngii a delegate er a Beliliou, Soalablai. El doltirakl er a meang el chais e aki mlo siik el uase a Olbiil er a Kelulau, especially House of Delegate, a mla rullii a uldasu el mo llach, e ngii a oumera el uase ng mengai er a chelsel a Olbiil er a Kelulau el ngotobed a bebil er a udoud el mo sebechel el chimorir a rechad er a kabelment e te osiik a rolel e tia el fruit fly a bo doureor el omekoad er ngii. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a sel Bureau er a Cultural and Historical Preservation el under a Ministry er a Human Resource a tilkii a beches el director er ngii el Kiblas Soaladaob. A Kiblas Soaladaob a meketeket el oureor er tia el obis, e kid a medengei el uase ngka el redil a anthropologist. So congratulations el mo er a Kiblas el mla nguu a ungil ureor. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a tirke el ngar er ngii a ngelekel a Ibedul Klou el Sechal, Ibedul Yutaka Gibbons. Ngka ngii me a bechil a Ibedul a mle petition er a kort el uase bo dosaod er a estate er a demal me a bechil ngka el redil. E ngka a mle petition er tia el kerrekeriil a ngike el delegate er a Sonsorol el Yutaka Gibbons Junior me a bechil el Maricar Gibbons. Tirka a oumera el uase aika el kloklel a Ibedul me a estate er a Ibedul a kirel bo dosaod er a bo el open a kerrekeriil e smaod. Dirrek el meang el chais a mlo mengetiit e mo medengei el uase ng ngar er ngii a mle el a urungulel a Ibedul el llechukl el smaod a kloklel me a teletelel, me ng di mo medal a kerrekeriil e ngii a mo smaod. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a FSM, a Federated States of Micronesia, me a Republic of Marianas Island, me a beluu er a Belau a bla mo dmak e dirrek el mla tebedii a cheldechedechir el uasei aki kmal omtok er sel teletael el bla loruul er ngii a Russia el mo er a beluu el Ukraine el ngar er a bita er ngii. Kid el rokui a oumera er a e omes a simbung el uasei a Russia a mla invade er a Ukraine, me a beluulechad a omtok er sel uldasu. E kid a mlo ileakl el beluu er se er a 1994. Me a meang el chais a mlo kititii e mo medengei el uasei ng Ng kired el odersii a uldesued el mo er a ikel uaisei el cheldecheduch. Le ng kede cheliuekl er a meklou el beluu. Me ng kirel chelecha el kuk el itechetul a beluu er a Ukraine, e kede odars a chimad el. Kid el rokui a kot el ungil medengei el uasei a ngar er ngii a mondai el blechoel me dum er a delongeled el uasei a Sina ng soal nguu a tia el beluad el rokir, ng kede di ngar er a eungel a Merikel. Me a kabelment er kid me aika el rokui el liuekl er kid el iungs a mlo tebedii a uldesuir el uasei aki kmal oumera el uasei ng diak lungil el omeruul sel bla lerellii a Russia. Dirrek el kuk doltirakl er a meang el chais e ng tirke el rokui el ngilai a ududir er a WIOA el me lmuut er chelechang a dirk betok a ker me a babilngir el longiil. Me a doltirakl er a tekingir a rechad er a WIOA e ng uasei te mlo dmak e mo omes a ikel babier el rokui el tilobed er a WIOA. A ikel tekingir a rengil, a ikel babilngir a rengil a check, me a ikel babilngir a dimlak lengai a check er tir. E aika kid a bebil er a tekoi el kirir a rechad el mle member er a, mle mesuk a check er a WIOA el ki mo medengei. A kot e tirke el di ngilai a check e stop, a review a babilngir el uasei tirka ng kirir el millemolem me a data te di mle stop. A lsekum te millemolem, e te mo melai a check er tir el rokui. Ongerung e tirke el bla lereject er tir. Te mo lmuut el review a babilngir el uasei ngera uchul me te mle reject er tir, me a lsekum te mle kirir el mesuk a udoud, e te mo reimburse a ikel udoud el tir a dimlak lengai. Ongedei e ng ngar er ngii a ikel udoud el ngilai a Social Security. Me te mo review el rokui el uasei ikel kuk mle bilengelem er a Social Security a omechad er a WIOA. Ke mla ousbech, o bla mo ousbech el rokui e ng kuk ta er a tekoi. A lsekum ng dirk medechel e te mo kaias a ikel dirk medechel. Me ng chedechuall e meringel el ureor, me a doltirakl er a cheldecheduch e te uasei a rechad er a WIOA a bla lmuut el mo siik er tir a retedei er a rechad. Di tirke el tedei er a rechad a kirir el mo er a training er a teletelel a chitel a udoud er a federal government er a Merikel. Me ng diak di osisiu a chad el mo mechur aika el, me ng dirrek el soad el orreched er ngii, ng di ng diak el sebeched el orreched, me kede mo meklou a rengud e oilii el mo outerekokl el uasei a ikel ngar er ngii a mle cheleuid er a WIOA me ng dimlak mnguu a check er kau. A dang mla er ngii a mle cheleuid er a WIOA e ke kilu a check er kau. Aikei a dirk ngar er a medal a tebul a tebel. A ta er a meang el chais a ikel former governor Ellender Ngiramketii er a beluu er a Ngiwal a liluut el charge er ngii a special prosecutor. Mle charge er ngii el uasei ng ngar er ngii a two el count er a misconduct er a public office. A misconduct er a public office a lsekum ke tomall, ke meketiit el tilemall, e ng felony, ng ngar er bab el telemall. Aikei a mle charge el mo er a former governor. E dirrek el ngar er ngii a lmuut el two el count er a code of ethics. A code of ethics e sel lsekum ke chad er a government er a official er a government, e ng kirem el ikel rokui el kerrekerengem a report el mo er a code of ethics. Aikei a ua le charge er ngii a special prosecutor. E dirrek el mle charge er ngii er a tax violation. Doltirakl er a simbung, dirrek el dimlak el harau a tax. Dimlak el harau a Social Security er a kombalii er ngii, dimlak el harau a Social Security er a rechad el oureor el mo er a kombalii er ngii. A doltirakl er a simbung, kede mo mengedecheduch er a ngar er a dart me a okeuid el telael el mo er bab. Aikang a di ultelechakl el mo er a governor, mlo tutakl, e ngii a mo mesaod er ngii er a medal a kerrekeriil. Sel mo ulebongel el meang el chais a, a meang el chais a mlo metik er ngii el uasei ngike el milengilt el mo beches el Ibedul er a beluu er Oreor el Alex Merep a mo melobech er chelecha el ongedei el buil el mo nguu a kingellel er a Bai er a Meketii. Mle betok a ngechem a tekoi el kirel a klibedul er a beluu er Oreor me a rengar er a Meketii. E kid a mlo medengei el uasei a rengar er a Meketii el oeak a babilngir a rebetok el mechesil a ikel eua el kebliil er a beluu er a Idid. A mlo luchesii a babilngir el mo er a rengar er a Meketii el mo er a Ngiraikelau el uasei aki oumera el uasei ng kired el di olengereakl. Te ousbech er a term el uasei te di olengereakl er a Ngiracheruch er a Techiil Alex Mereb el mo Ibedul. Me a uriul er a lenguu sel babier, tia babier tirke el mechas er a Idid, me a babier er a rengar er a Maiberel, e ng tilobed a babilngir a rengar er a Meketii el ouchais er a kabenor er Oreor, ouchais er a rokui el chad el ngar er ngii a kangkeister er tir er a klibedul el uasei a Alex Mereb a mla longeriakl er ngii el mo obeches el Ibedul er a beluu er Oreor el mo er ngii a omelobech er ngii er chelecha el ongedei el buil. Sei a meang el chais er chelecha el sils. E a kom kmal mesulang, e ngak a Joel Toribiong, me chelecha el mei el Sunday, e kuk bo domuchel er a beches el meang el chais.